guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. First, now why the person dey die? I wan talk to these people today. Tell me the reason why you and Okowa no gang up together. All this governor, eh? Tell Nigeria, tell Edo people the difference between you and Buhari. Just tell us the difference. I go play the video for una, but una wait first. Now why the person dey die? I wan talk to these people today. Tell me the reason why you and Okowa no gang up together, gather money together, do Sapele Road. Today I wan close una party, person no dey die two times. Una do una worse. Enough is enough. Person go suffer, die land finish, build house, reach up. You go come, say una don make land. You go destroy the house without pity. As if say you follow God buy the land. Una say na government land dey punish the poor masses. Somebody wey live for abroad, buy land, suffer dey build the house for many, many years. You go destroy am for one day. You say your na say Buhari na bad man, no do federal road. Governor Obaseki, send your DSS come, send your police come. Hi everybody. Good morning. Good morning, everybody. Good morning, Mr. Governor Obaseki. Good morning, sir. Good morning, good morning, good morning, sir. Everybody dey talk about you. Everybody dey insult you. Me, I no dey insult you. I like your way well well. I too like your way. You see this mad guy. This guy is crazy. See this guy, you know that this guy is frustrated man. This guy, for the whole Nigeria blogger, this guy dey craze. This guy need a job. This guy frustrates. The frustration don too much. Governor Obaseki, when you dey talk to, Governor Obaseki dey talk of federal road. You say Governor Obaseki talk of federal road. Why Governor Obaseki go talk about federal road? How many years ago? I think it was, is it 4 years ago now? Something like that. There is a road lead to from Benin to Ishan, around the Ekpoma, before you reach Ekpoma area there. The time when that road spoil that year, when Godwin Obaseki dey go somewhere, that road no let Godwin Obaseki pass. I even use am take do live video say, state governor, you said you call, but nobody answer you. But today now, the road no let you pass. Yes, I don't know why this guy always shout, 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 shout. Godwin Obaseki, Godwin Obaseki, Godwin. Why you shouting about Godwin Obaseki, for crying out loud? Buhari, since when Buhari dey power, you don ever see Buhari? Una no get president o. Nigeria no get president. Okay, look at you. Dey say Buhari good, Buhari do this one. See the country where you yourself dey. When you yourself dey, when dem dey give old leader, make dem dey rule. See how the country, see as e be. All the time, Godwin Obaseki, Godwin Obaseki. Are you serious? You serious sef? This guy go just dey shout like madman. Abeg, this guy, eh, he need to carry go psychiatric hospital. This guy is mad, eh? This guy, he dey kolo. This guy no well. Something is wrong with this guy. This guy dey mad. The way wey take dey shout, if he dey shout today, everywhere go just dey shake. As you dey shout, real things no dey change. Guy, you too shout. As your mouth just wide reach, na so you take am, you dey use am take am dey shout. You no dey make sense. I don't see any sense when you dey make, because if you shout finish, you go enter house. And nothing dey come out from your talk. Godwin Obaseki, wetin he do? Godwin Obaseki no do anything. The party wey he find himself, you come see say the party na one kind useless party wey be say dem no dey repair their country. But na dey repair una country. Na the time Godwin Obaseki, wey una don spoil, na una say make Godwin Obaseki come repair. How Godwin Obaseki go take repair this? You no know say there is some food wey you go cut give small pikin. When the small pikin see say e no fit eat am again, e go dey insult everybody wey dey around am. Una know say this food wey una cut for me, e no let una eat, na una give me make I dey eat. Before Godwin Obaseki, that is in Edo State governor, before he sit for Edo State seat as a governor, the place don already spoil. The man think that if he come, he go repair. I no know say na mad people na him full the place. Look at road. This is Federal Road. Godwin Obaseki dey always dey talk about Federal Road. Yeah, he's always talking about Federal Road, that Federal Road is not good. The man, yeah, the man, he try. See the way wey take dey clean sweat. You no fit buy handkerchief take clean sweat. This guy shark too much. He go dey always dey say Godwin Obaseki, na so somebody build house finish, na so Godwin Obaseki, na so he destroy am. Because una no get law for una city, una no get law for una country. Before una dey buy land, una go just buy land for community hand. Some people dey, if dem buy land, dem go carry am go meet council, abi wetin una dey call am, say, "Ah, abeg, I want this land wey I dey buy, so I wan check am o, whether government go do something go there tomorrow." Because the way wey we take dey buy land now, sometimes if you build house finish, we come see say na government land. Any house you build for government land, it must be demolished. They must demolish am. If you build house for government land, as far say that place na government land, you go demolish am. Because una, if they use am take forgive one person, the rest of una go dey do am. Me, I like the way wey Godwin Obaseki, the state governor, me, I like the way wey he take dey treat una. I like am. Because Nigeria people, especially Edo State, that place wey una dey sell land, una dey sell road join land, sell person house join house wey you dey sell. Na una place for here, somebody go, you go do fence finish. Wait, make I go in again. Someone wey dey shout all the time, dey shout like madman. Na Edo there, you go buy land finish, you go fence am finish. Another person wey his land go dey there, e go come the fence, e go come burst your fence, come dey fence for inside your compound. Why I always say Godwin Obaseki, he break house, somebody dey Europe, he use the money take build house, upon all the money wey the person spend, say they will come destroy the house. Yes, as me when I dey talk so, where I buy land, at the end of the day, they say na government na im get the land. If they wan carry the land, they carry the land. Because why? Na me no first check well before I start to dey build house for there. Okay, me now, I buy land for there, I build house. They later find say na government land na e be. Okay, Obaseki go come leave una. Eh? If Obaseki come leave me now, he go say, "Okay, we leave you, we no go destroy this house." Then another day now, you go come see say another person still build house for government land. You go come dey forgive everybody. How the country go take good like that? The country no go good like that. The law wey Obaseki dey use for now is the best law so ever, so far. If you like, build house 50 billion naira. If you build am for government land, the house must to be demolished. They go demolish the house. I hear. You know, this one just dey shout say na so somebody build house, na so Obaseki destroy am, na so this. If they no dey do na like that, house, land wey person buy finish, na una go enter inside the compound. Una go dey build house for somebody land. Na im make Obaseki, eh? as that law, if na only that one e fit come do for Benin, for Edo State, me, I like am. Before una dey buy land, una dey ask say, ah, this land wey we dey buy, make we go check am well, make we carry am go council, whether this land, whether na government land, no. Una just dey buy am. Let's say, for example, now, say, for example, say, if there is a make dem come filter that Edo State well, well, filter Benin City, filter everywhere when dem dey sell am for Nigeria. If dem say make dem really sit down, make dem filter am. There is some places wey una dey build house put, wey una no supposed to build house put. Government land, na company na dem dey use am take dey build. I will say Nigeria, I will say Edo State, Edo State for Benin for there say, since when this governor, dem dey vote dem in, say dem dey do better thing for that Benin City. Una no go dey see land dey buy all the time. Fabrica go dey everywhere. Come obodo oyibo. If no fit dey see land dey buy anyhow, who wan sell land for you? If you build house for a place wey be say, yes, that house not supposed to stay for there, Obaseki get right to demolish the house. If you like, build am billions. This one will just dey shout all the time. Every time go dey say, "Obaseki, Obaseki, Obaseki, Obaseki." Okay, the money wey Pepe na Pe dey pay for this thing, na Obaseki dem dey give. See this one. This one don craze finish. This man is a madman. Na so if you dey shout today, you dey see gola. You dey see throat, see teeth, see teeth dey yellow for man like person wey just use red oil take chop yam finish. You shout too much. This is the most disgusting blogger I have never come across in Nigeria as a whole. This guy is so foolish. Your delinquent is getting too much. Leave Obaseki alone. Obaseki, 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 Obaseki. I like the way Obaseki take dey treat una. I like am. One, dem no dey use una take dey play. I like the man. The man no dey laugh. The man know una. Obaseki wey go school, Obaseki wey know how to do paperwork. Na you wey be mugu, you wey be illiterate, you wey be sat illiterate. Na you wan come dey talk to Obaseki, dem say you dey talk, you dey talk. If you shout finish, you enter house. If you shout finish, you enter house. Where una dey say, "Obaseki no repair here o, Obaseki no repair here, Obaseki no repair here o." How many years Obaseki want to repair Edo State? Just 8 years. Na Obaseki want to repair Edo State. Na 8 years. Na him want to repair Edo State. Eh? The rest wey e dey, una don, wetin dem don do? No be yamayama thing dem dey do. All the time, go just dey shout, "Obaseki, Obaseki, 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 Obaseki destroy house, Obaseki destroy house, Obaseki." When you build a house in a government land, dem go pull am. Yes, so that una go know the right place to buy land. Una go know the right place to buy land. This guy shout too much. This guy is a fool. Too dey shout. Una tell am say the way wey take dey shout, e no dey change anything. The way wey Obaseki take dey do me, I like am. E no dey follow una dey laugh. E no dey use body take dey rub ground. E no dey tell una say if una do something, e go tell una say, "Okay, na because say we be brother and sister, make una, okay, I hear, I listen." If Obaseki should leave you guys, say make dem all leave una, make una dey do nyaga nyaga, dey build house for everywhere for Benin there. I hope say many people go dey build house on top of person house. Yes. Obaseki, if you do your own thing finish, you leave am for there. No be you go repair am. Dem don first spoil am before e reach your hand. The meat wey dem dey crack remain, na the gboloko na dem give you. Gboloko, iya munu, iya riawa for ne ya na agba no wani ya muna. Look at what they are saying. Obaseki should go and apologize. Who Obaseki dey apologize to? If Obaseki be Nigeria president, we dey forbid make Obaseki be Nigeria president? Who come dey craze, come, you go craze, enter Edo State, say Edo State dey chest am. But una chest am for Obaseki, make Obaseki be president of Nigeria. I will wegenya, somebody come from Edo State, he come be president of Nigeria. Then they forbid if Obaseki be president of Nigeria. Yes. If Obaseki be president of Nigeria, then they forbid. You no know say if Obaseki stand as a president of Nigeria, many people go vote for am. You no know. People go vote for Obaseki because Obaseki dey fire all those men wey dey spoil Nigeria. He say, why you go talk to Buhari? Why they talk to Buhari? For your mind sef, for your mind, this boy. Say Buhari dey alive. A country where president is. They no dey see president. No, they no dey see president. If Buhari dey alive, federal road go be like that. Eh? If Buhari dey alive, federal road go be like that. If Buhari dey alive, see federal road wey dem dey show you mumu. This guy is an illiterate idiot. Now Obaseki, you supposed to even dey support sef. Obaseki dey vex. Ask am why Obaseki dey vex. The country no good. Na make Obaseki dey vex. Obaseki no need corruption. Wetin cause corruption? You know say this thing no be your own. You dey buy am, no be corruption. You know say this thing una go repair am, una no repair am, no be corruption. Wetin spoil Nigeria no be corruption. Obaseki dey fight for corruption. If una put una eye down well well, una go see say Obaseki dey fight for corruption. If you should follow Obaseki, make una fight corruption wey dey Nigeria, e no go clear for ground. If this one dey come Edo State, make Obaseki go apologize. Apologize to who? Who Obaseki wan apologize to? When all of una sit down top of corruption chair. If Obaseki come talk now, say make Obaseki may bring her come, make una hit am. But I no see the place where you dey. Before this seat reach Obaseki hand, how many people you don see as you don grow reach? How many people don sit on top of that seat? You fit count am? This animal. Who born this pikin sef? Which man father this pikin, this boy? This boy is so arrogant and so violent and so stupid. You know they watch live video. Na mumu. Na dem dey say, God bless you, sir. Wetin you dey talk, e make sense. Wetin you dey talk no make sense. You are the most useless blogger I've never come across for this Facebook. E dey fight corruption. Una go know say this land, una go know say this land, somebody don buy am. Una go sell one land for 15 people. Is that not corruption? Look at the one that happened how many days ago. A man that hold a school. So tey he don buy everything wey dey there. He wan buy road join am. He wan buy road join school. If Obaseki still come topple for that one now, you say Obaseki no good. So tey na the community come shout, come and say, this one na road o, this one na road o, this one na road o, this one na road. Road wey person dey pass. I will say that road, say they true true do that road. That man wan use fence take cross the road wey government do. No. Which any road they don do before Obaseki enter seat? E dey. Which road they don do for Benin there? No just say for Edo State. E dey when you dey shout. You supposed to follow Obaseki fight this corruption people wey dey around una. Obaseki is fighting corruption. Na corruption Obaseki dey follow una dey fight. Because they say if they don tey for inside darkness, they go dey see. Go just dey shout all the time, go, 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 like madman. You shout too much. See him mouth. If I don dey see this boy sometime, I be like say make I go just take an injection for head, make e go sleep. This guy is mad eh. 100% of this boy, 95%, this guy get am for madness. This guy is so fucking crazy. Obaseki, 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 who Obaseki dey apologize to? Because Obaseki speak the truth? Eh? Is it because Obaseki dey talk truth? If you sit down well, dey look Obaseki video, comment wey Obaseki dey make sometimes. If you want talk, talk wey dey talk sometimes. You no dey see point because now they put, you know, somebody that talk gently. Nigeria people cannot go there and listen. Now they do wa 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 wa. Now Nigeria feel say they talk. Now Nigeria feel say e dey talk. You cannot go there. Just take 1 week, follow Obaseki. You go see say word wey Obaseki dey talk, truth dey inside. If Edo State no good, Obaseki no repair Edo State. E no mean say word wey Obaseki dey talk no dey make sense. E dey make sense because the state is already useless before they serve it to Obaseki. Before we put Obaseki. What do they call her? Tunde Dinando. Is it Tunde Dinando? What's the name of that man? You know, see one talk when the man talk. He say, see people dey shout follow Peter Obi, Peter Obi, Peter Obi, Peter Obi, Peter Obi, Peter Obi, Peter Obi. He say people wey dey shout follow Peter Obi, make una go see a follower. Na shouting na dey make sense. Shouting no dey make sense. People are out there when they frustrate. They can shout for crying out loud. All those one, if they build house for government land, say state governor say this land is for government, you demolish the land, the house, this boy just come out dey shout. Yes, you just come out dey say Obaseki, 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 Obaseki. That is government land. If some one person build house for government land now, you forgive am. Eh? If you forgive am, other people go dey use that way. Even if say they tell am say, ah, I wan sell this land o, na government land o, you go say, sell am for me. They'll say, when Lovely build house for government land that day, Obaseki, he forgive am, he no destroy the land again. That is it. Na so I tell like Oyibo. Wetin Oyibo no go give me, no go give you. Wetin Oyibo go give me, na e go give you. If he no give me, no go give you. No matter how, e no fit give you, e dey law. If Obaseki dey destroy government land, una dey build house put, e dey destroy the house. The man is right. Because if they say, okay, make dem forgive you now, another person will come still build put. Even if say una wan buy am, person go say, my brother, this land wey you wan buy so, na government land o, no buy am o. He go say, don't worry. Obaseki dey forgive the people when they first build put. Now, as Obaseki dey destroy am, anybody wey go buy land now, if they tell am say, ah, bros, go check whether na government land o, go say, I no want make I build house finish, make Obaseki come destroy am. That is how e be. That is law. Una no dey follow law. Na im make Nigeria today, una dey shout. Eh? See state road. See federal road. See federal road. Federal road lead to state road. No federal road. No one wey good. But if Obaseki come talk wetin he see, this madman go come out. Go come be like say you dey attack am. This idiot, this novice. You don't know anything. You are novice. You shout too much. You too dey shout. You be novice. A man that went to school, you think say you no know where, you no know the right word to use at the right time. You think say you no know the right alphabet to use at the right time. This mad guy. Leave Obaseki alone. Make you go sit down, dey listen to wetin Obaseki dey talk. You go know say Obaseki dey make sense. Because the man no dey follow una dey do corruption, na una hate am. Eh? Because this man no dey follow una dey do corruption, na im make una hate am. Especially this useless boy. Go back to school, you won't. You are shouting in the street of Benin. This guy need to be arrested because it's not making sense. He's a senseless human being. You make a lot of noise. You think to the block, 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 you make sense. You don't make sense. Can't you sit down sometimes and say, let me check what this Obaseki is saying? If I will see sense in it. No. I have never seen you one day you have sit down quietly. Eh? Play Obaseki this is so that people will understand. So that some people in your platform, they will educate you. They will make you understand. People like this, there is no way you can talk to people like this. This man is, he get mental problem. This man get mental problem. This man is sick in the brain. This man is 100% sick in his head. Because a normal human being like this cannot be vocabulary like this all the day. Wah, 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 wah. Okay, let me put volume. Let us listen to this boy that want to advise people. The way he shout, the way he talk, the way he yarn, the way he make ba, ba, ba. Who is going to listen to this madman? Nobody. You are not making sense. Sometimes you don't even know what he's saying. Eh, wah, wah, wah. You are so ridiculous. Let's listen to you. Any educated human being that have brain, eh? They don't listen to people that shout too much. You shout too much. People wey poor pass, they go dey use their own eye take dey look say person. You wey poor, you wey no get anything. Na you dey write for here. I pray. When you buy a land, check if this land say, if this land, check whether this land na government land. You people don't check because why? You people, they don't give you money. Which money? Do you look at me like, na Europe I dey? Look at this bitch. Euro, I be Europe babe. See am, may I flash my pee for you? Na me just dey get time dey talk put for Nigeria matter. See am, I be citizen of Holland. I no dey hungry. See am. See am, I be citizen of Holland. See am. Well, you know how much be 100 euro? Do you know how much is 100 euro? Now, 100 euro is almost 80,000. 200 euro, how much 200 euro be? 200 euro na 160. How much they want give me? Look at it. See am. I no be dundee like una. I'm not a dundee. When I'm talking, I know where I'm talking. When I'm talking, sometimes people say, "This woman, why are you talking?" When you be to Europe, you don stay for Europe, say you don get pali for European country where you dey, eh? You go know say you don waka. See am, na me dey here. See am, you see am, you see it. The man, which money? Want me I bring money come out for you? You want me to bring money come out for you? If I change that money now, do you know how much e go be in Nigeria currency? Only wetin una dey do. They don give una money. They don give una money. They don give una money. When Obaseki is making sense, you see wetin I flash for you so. Even in 20 years time, you can't get it. You can't get it. Which road dey Benin? Since which road dey Benin? Una don ever get road? Na Obaseki na him wan give una road. Make road kill you. N'Ogun gbera gbiju you poni. Wa gbe ohun dan. That the time they call, they say Obaseki, Obaseki, Obaseki. When this person dey, where una dey that time? Lucky Igbinedion. When he use Benin take turn to river, una no come at that time, una no shout. Eh? Wa gwo gwo worue. Agbe ya. Useless, useless set of people. Why am I even talking to this bastard? That is the life you people are living. This guy is so dummy. He's a foolish man. Sometimes when this guy is talking, it's like, who are you talking to? Do you know the place this man supposed to believe, to live, live? Ugbonana, ekenana mugbi, ugbize. Aha, we suppose we ya ya hu, aha. You shout too much. Your shout alone go drive all the this thing comot for bush, you know? I don't need all those irrelevant attention seeker. You know, we block attention seeker. This guy, do you know where this guy supposed to belongs to? This guy belongs to a place where they do farm of rice. Let me just put it now. When it's time to say, "Oh, oga, go dey shout," all the old boy wey dey that farm of rice, all of them go run comot. You supposed to be a farmer, and the farmer you supposed to be, you supposed to dey carry farm of rice so that we are to our yami ale. You supposed to live in the forest. You supposed to be a farmer. No, so usogubeyi. Hey, usomi usomi owaso. This road wey dey here now, Obaseki na him wan do the road. Is it not state? Is it not federal road? You boys don't even know federal road. You don't know state road. Una no even know community road. Una no know street. Una no know wetin una dey do. Na Benin dey I go see say somebody go buy street, buy join land wey dem sell for am. You buy land 50 by 50. You buy land 100 by 50. You go comot for 100 by 50 land wey you buy. You go cut another person. You go cut your join your own. You go cut your join your own. That is what you buy 50 by 50. Let your 50 by 50 be your land. The other, your neighbor wey still get land for there, let his 50 by 50 be his land. No. What do you people normally do? You get 50 by 50. That one get 100 by 100. The second one get 100 by 100. Uwe ya fian uwe kwe 100. Add and join your 100. Maybe you can wait kalos, who have a 100 by 75. Inu oni hian ya ame. Only have a 100 by 25. Why are you guys crazy like this? Look at this guy. This guy don't supposed to even live inside where human being dey. This guy need to take to Zoom. They need to walk into this guy's brain. This guy is mad. The way this guy shout, I don't know the people that listen to you. Let's play this guy record. If this guy can motivate people, I have never seen this guy one day say he use chair sit down like a gentleman. You think violent, all those wah, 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 when you dey do say e go help Nigeria? No. The people wey una dey make wah, wah, wah for, those people, they are gentle. The one wey dey make wah, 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 if una shout finish, una go enter house. E dey say, "Obaseki, Obaseki, Obaseki." Obaseki, when you dey look so, eh? When Obaseki reign go finish, Obaseki can decide to go relax for any European country wey he like. Mumu man. Make we come listen to your mumu. See road. Na Obaseki na him wan still repair that road. Ozuo. Uki. Awo Asaba Road, Benin Lagos Road, and the Benin Auchi Road. Okay. I know the horrible and frustrating experiences that you have been enduring. The Benin Auchi Road, which is the backbone and main artery connecting all senatorial zones and connects Edo State and other southern states to the northern parts of the country, is the most appalling. It is regrettable that despite all entreaties, the Federal Ministry of Works has continued to treat us as if we are not part of Nigeria. We have at several times embarked on palliative work on the failed portions of these roads, but it is clear that what is needed is reconstruction work, which rests on the federal government who owns these roads. We therefore appeal to President Muhammadu Buhari to make the reconstruction and rehabilitation of these roads a priority for the remaining months of his tenure in office. The 2023 general elections is going to be a watershed moment for our country, as it will determine who will pilot the affairs of our country for another 4 years. The campaigns for the general elections have commenced in earnest. I appeal to all stakeholders to conduct themselves responsibly by carrying on their campaigns in line with the provisions of the electoral. Wait. Let me go. No be where this guy dey shout. Where this man wan talk. Part of this Nigeria road, eh? If you dey drive for the road, eh? Here fit good like this. Eh? One small Okay, wait now, eh? Let me just give you people. Wait, let me give you people how many this thing be. Be like say na 8 to 10 minutes na im e be. Let me just give you people 10 minutes, eh? Make we check on this video. The person that is saying the right thing here, whether na this useless boy or whether na Obaseki, make we listen. It's good to listen to somebody that go to school, that know paperwork. You see what this man said now, Obaseki. Obaseki, what Obaseki said, Obaseki is right. Federal road, eh? Federal road. Na for the president, na president dem dey call for federal road. The man is right. How can somebody wey get truck? Okay, if that truck wey dem dey from north side, they always dey drive, dey come Edo State, dem dey use am take spoil Edo State. E never reach the time when dem go put railway, when go dey follow them, when dem go take dey carry load, Dangote. Eh? Dangote, see, when truck take spoil Nigeria, spoil Benin City, spoil Edo State. Wait, make una listen to me. I dey listen to person wey go school, no be this animal. And if you dey drive for that place for night, if you no know, that small. Okay, wait. Mo listen now. Wait, we go listen to this boy. Then, if we listen to this boy, if you see say this boy don't even have any opinion on this issue, he just want to blog. Wah, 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 wah. Before you people blog, you have to bring opinion to what you are saying to the world, because now people dey watch you now. Unless say na the animal wey dey, eh? Na dey fool himself. Let's check on you, Mr. Fool. Okay. All this governor, eh? Tell Nigeria, tell Edo people the difference between you and Buhari. Just tell us the difference. I go play the video for una, but una wait first. Now, one day person dey die. I want talk to these people today. Tell me the reason why you and Okowa no gang up together, gather money together, do Sapele Road. Today, I want close una party. Person no dey die two times. Una do una worse. Enough is enough. Person go suffer, die land finish, build house, reach up. You go come, say na government land. You go destroy the house without pity. As if say you follow God buy the land. Una say na government land. Dey punish the poor masses. Somebody. You see say this boy na blasphemer. This one. Una know if this boy wan start with Obaseki, eh? He always dey start say, yeah, person go buy house finish, build house finish, come destroy the land. Because he sef know say the people wey he dey talk to, eh, dem dey against that thing. Dem dey against say dem build house finish, dem come destroy the land. He know say dem dey against that thing. And if he want to start a video, eh, he go first use that one to start his video so that people go dey get more hatred for Obaseki. You see, ah, this is blasphemy, na blasphemy na e dey. We know say any country, anywhere, when you buy government land, if you like, build hotel put. If dem reach there, see say na government land, then dem bring am down. Na that one, na im take dey brainwash Benin people. When Benin people now, most of them dey insult Obaseki. That land, dem build house finish, dem build land finish, dem destroy am. Why you go destroy am? Na that one, when e go point on that one, eh? Na im take dey draw people attention. He want to use that to dey against Obaseki. With what Obaseki is doing is right. That land wey una go build house so, as a government land, if Obaseki tell you say, make you bring 300 billion, make you take buy that land. They say, okay, you don already build house for here. 300 billion, eh? Bring it so that we can give you the government land. The guy go see 300 billion bring come. If no be say una useless Nigeria, we no even come know government property. We no come even know how Nigeria take dey waka. This is the brainwasher. Na that one take dey brainwash Benin people. Eh, if you don build house finish, this man go just come. He go just destroy am. Na Obaseki na be the first person wey start to dey destroy house. Are you mad? Eh, na that one just one iron. No, na that one if dey carry dey come. If you talk that one, Benin people come dey clap and follow am. Only a kamure. Only for abroad, balance, something dey build the house for many, many years. You go destroy am for one day. You say, yo, na say, Buhari na bad man, no do federal road. Governor Obaseki, send your DSS come, send your police come, send your soldier come for me. I look your face, tell you say your regime for Edo State. You are too small. Obaseki no get your time. Only one file wey Obaseki go work on a day, eh? E no go fit get time. E brain dey hot. Na you wan come dey work on somebody like you. If they want to take somebody like you, they'll just go dump you for where they take care of mad people. Psychiatric hospital, maybe the one wey dey anywhere for Benin there. Na nightmare dey be. Nobody dey sing good song dey follow you. Sapele Road, Federal Road, no good. And so many people car don spoil for that place. And some trailer. What about all those road, all those lane? That is, as Sapele Road road spoil, all the old motor dey follow lane wey dey buy ticket, bus driver, car man, different people dey buy tickets. That is when they contribute for Edo State, they buy ticket, they follow the lane. All the old lane don spoil finish. Why you no go do the lane? You dey blame Buhari now. Even you sef, you be Buhari. Obaseki, I look your face, call you Buhari. Federal road go spoil, dem no go do am. All the old motor go dey follow state, follow state road. And those state road go still spoil finish. Dem no go do am. Dem go dey wait for government, for federal government. Did you see how stupid you are? Did you see how your brain no good? What you just said now, that if federal road don spoil, dem go dey follow state road. That is what Obaseki is saying. Yes, that is the point Obaseki is trying to make out. Because when the federal road is spoiled, the next road they will use is state road. Street, dem go dey use street. Dem go dey use street. If Buhari repair federal road, all those drivers, dem go dey enter state road, small, small streets. Dem no go dey enter. This is what Obaseki said. Then now your foolishness now. You no get sense. As God wan punish you now, now you no know the time when you take talk the truth for here. You say when the federal road spoil, dem go dey follow inside city road. Is it not what this man don't want? That is why Godwin Obaseki is saying that Buhari, they should repair federal road so that make e no go dey affect the city road. Mumu, Ozuo. If you want quiet talk, you go say that they buy land. Who has help? Who land help? And that one, na you want to carry too. Watch this video and see the way Obaseki dey complain, dey blame Buhari. Good morning. As if say Buhari commit abomination. How you dey? How many state road you don do, Obaseki? How many state road? Charity begins at home. You dey talk about man wey dey live for Abuja, make come do federal road for you. What about the state road, Obaseki? You don do am? Keke NAPEP dey pay tax. Even for the road wey dem for dey drive keke NAPEP, no one good. All those trailer wey spoil for that place, na we get am. No common man get those trailer. E be like say one of Obaseki trailer don spoil for that place. That's the reason why e remember say Sapele road wey don spoil for more than 7 years, abi 6 years ago. And now you wan go tell Buhari make Buhari come do am. Because you be madman. Even there is a video I did years back. When Obaseki dey go, e dey go Ishan side. That place real rough. Obaseki even talk say e call put for this road. Nobody answer am. Because this one, that time, this mumu never buy phone now. Ozuo na dey phone now. If you can go to down, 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 my live video, e dey there. Now, Koto say, yeah, this is a huge of disappointment. Now, Koto say, this is a huge of disappointment. Even you today now, say, na the road you dey pass today now. I come, me sef, I even follow the man quarrel. Say, yeah, see, na the road you dey pass today, na I no let you pass. That was how many years ago I did it. The man, e don tey when Obaseki dey talk about federal road. Now, federal road, na im be country. Federal road, na im be country. Once you do federal road, the rest road no get problem. I be no know say na the water, all those pothole wey dey federal road, na the water wey dey stop for there, na im dey affect all those streets. Useless man. Ozuo. Buhari will never do that road because there's no difference between you and Buhari. Governor Obaseki, just Buhari is not going to do that road because why? Almost Buhari redeem is clear. It's finished. You are a madman. If you be man wey get sense now, there is a point in this video that Obaseki did. You could have said, yes, Obaseki, yeah, you speak true for here. Let Buhari do the road. Who want do the road before? Na Obaseki want do road. Who want do road? Mumu. Implore me for 24 hours. Don't give me 1 naira. No pay me 1 naira. No be poor man. If I no show you 100 of state road wey dey for dey pay tax, keke NAPEP dey pay tax every blessed day. Their keke NAPEP dey spoil every blessed day. If I no show you 100, may God punish me. If I no show you. If you can show that place where keke NAPEP dey pay tax every day, show am the office where the money dey enter. Show am. No be una wey be Nigeria. No be una wey be Nigeria. Keke NAPEP, you fit reach there, tell am say, "Abeg, bros, give me 20 naira there. I wan go chop beans and yam. Bros, give me 30 naira there. I wan go chop beans and yam." If you fit bring the pepper and pay wey the office wey dem dey pay, if you fit bring am come, we know say you dey talk. No be say to dey shout. Did you know how many people dey pay all those tax something? Of state road wey no good. Tax of something wey be say dem dey collect am for ordinary hand? Eh? Even the people wey dey collect tax money for Benin that time, no be their houses, hotel, no be dem use am build. Dem use am take repair Edo State. No. All the old New Benin market, the money wey dem carry, dem go chop am. All the old market wey dey all the Edo State, the money wey dem dey carry, dem dey chop am. And now your eye open. Abeg, if you fit carry us go the office, the person wey dey the department, make we ask am say, "Oga, money wey una dey carry for pepper na But you wey complain na say pepper na pay hand. Abeg, we want make una come give us the account detail. How una take use am, see as person be." Ọmọ wa we bi ọna okwu no wa han o e guy na bi o. Ojeve o wewe o mu ko ni jo hana. Buhari no good. He no do state road. They dey worry. Buhari will never do the road. Yes, no na spoil the Nigeria like that. No funga good. When Edo State You see, this one is a useless man. Buhari will never do the road. Do you know how many times Governor Obaseki don topple for that federal road? Did you know how many letter Governor Obaseki don send go where this person dey? Why is it that Godwin Obaseki always, when he talk, he must talk federal road? He's doing something about it, but dem no dey answer am. If you dey do something about something, say dem no dey answer you, you or people wan vote you in. You go always dey hit that something. Since when Godwin Obaseki enter that seat wey e dey so, e dey always dey talk about this federal road, this federal road, this federal road, this federal. Come reach today, dem didn't answer. Dem no answer am, dem ignore am. E later come see say the ground wey e dey, say na corruption. Did you know say na something na dey make person eye open? Come fool yourself. When Benin people wan vote you in, you give them different promise, promise them different things. See different people houses today, go upper. Almost your road for upper, no one good again. Go different places. And those people, they are paying tickets there. Every day, the poor man sees they shed tears. Their property scatter, different things. Useless man. Come to Europe here. If they give you contract, if that year, if na 1 year now you take do that contract, you do the contract for 1 year. If you no finish that contract for 1 year, that money you go pay am back. No matter where you do the road reach, you go pay the money back. Ozuo. But you go destroy house that day for you. Money wey be say you go use take do road. You give contractor go destroy house. Come outside now, you talk say, let the trailer spoil there. And the funniest part. E no give contractor make dem go take. E say money when e wan take do this, e go give contractor make dem go take destroy that house. Eh? You see how foolish you are? You see government, eh? You see that Edo State so, eh? They get tractor. Government tractor is all over the place. Driver dey when e dey drive am. Any place when they wan drive the tractor reach, once they don write say so so road like this, go do there, go tractor there. So so property like this, wey be say they put for government land, go tractor and don't need to pay because it's already there in the computer. Tractor dey when they take dey do different different thing. If you dey find the one wey dem take dig hole for you, e dey there, e dey the company. If you dey find the one wey dem take destroy house, e dey the company. E no pay anyone. Na government, Edo State tractor na im use. E no pay anyone. If you no get sense, Ozuo. You say you can't go pay tractor. Why you go pay tractor? Edo State get tractor now. Nigeria road, eh? If you dey drive for the road, here fit good like this. Eh? One small pothole go dey for that center. Small pothole for there to do and they go dey wait for Buhari. And if you dey drive for that place for night, if you no know, that small pothole fit slaughter. My people, wait oh, this Ewobi. Money wey dem dey give hospital with money wey dem dey give school. No be hospital, no be dem go take use hospital own take work. Dem go use school own take work for school. No be so dem take dey do am. All this money wey you dey see, so all of them get department where e dey go. This pothole wey you dey talk so, who wan repair pothole? Na Obaseki. No be Obaseki. The state, the federal road company wey be say dem get tractor, dem get company to dey repair road. Dem get the company. Dem say na federal road company be that, be this wey dey repair road. E no dey for Nigeria. E no dey. Eh? Ozuo, see your mouth. Odabu oho. E no dey. Eh? Federal road, anything. Federal road, anything wey spoil for federal road, eh? Na Buhari dem go write letter go give. No be Obaseki. No be any federal road that lead to any city in Nigeria. Eh? As far say na Buhari na him be the president of Nigeria, that contract, na Buhari go dey release am to people say, so so road like this, I get the report. E go say the company, dem go go repair am. Ozuo, dem go send the company. Okay, the money wey dem give Obaseki make take dey repair inside Edo State, then e go come comot the money, e go come use am take repair federal road. Which money Obaseki go come take repair inside city for Edo State? You no see how your mumu carry you reach? Ozuo. Eh? Money for Edo State, then Obaseki begin to use am take dey do federal road. Na you go first even ask am say, na you go first even ask am say, Obaseki, who send you? Who send you? Na you go first ask am. Mumu man, you are just talking out of, I don't know. I won't say this is hatred. You are mad. Na craze, na you dey craze. You no know man. Egbe ma ron pe ana. Igho na rie ne state. Na ya dole state yi. Obaseki a rie, oya ya dole federal road yi. We na we man no man. I say you too shout. Make dem carry you go where they farm farm of rice. No ya go ya kwa ya me ba. Madman. Bad government. When I talk about federal road, after the end of the talk, he come talk say election dey come now, now. Una vote for the right people. Who wan vote for una? No, no more man go vote for una. Who you want come vote for? Who wan sing for follow una? Who want? Una dey vote? Na be fool. Everywhere for Edo State, all the whole state roads don spoil finish. The government never dey help for any place. No help, nothing, nothing. Live for abroad before. Go abroad, you see for even Caritas dey share free food, free clothes, different thing. No way na for dey help the poor masses. Person go buy land for Edo State, you no go know. After some years, after some years, just now, government. Ozuo, that food matter wey you dey talk and clothes matter wey you dey talk say dem dey share for abroad. No say if na yes small thing, una mouth go wide. You see that food matter wey the money wey you dey talk so food, eh? Na people dey buy am go charity. Na people dey buy am. No be the state governor. Na individual. Individual. Na they dey go carry food. Yo, if you go now, go supermarket, now most of them don dey do shopping now, they dey carry go there, say, make dem share for people wey be say they need. The cloth wey you dey see so, na cloth wey be say individual wear remain, they go carry am go there. No be government, individual. Na they dey share money, share food, share cloth for wetin you dey talk for Euro so. Madman. Ozuo, Obaseki, Obaseki. If you want first start, you say e destroy us. Land, government property na you. Una come destroy the person house. Those houses that they will destroy that day for you. Eh? Why you no use the money wey they pay those contracts? They go do it. Now I be Buhari. Buhari no do any road. Let those trucks spoil there because now get the truck. Now big big men dey get the truck of that place. Una go do the road. Una sell una truck dey do the road. Yes, employ me for one day, no give me one. You see how stupid you are? You say na the big men na dem dey stock put for that road. Who? If Obaseki want to go to Edo State now, Obaseki can use flight go Edo State. If Obas, I say Edo State, if you want go Ishan now, you go use flight, Ishan for here. You go use flight go there. Wetin una dey call am that time? And that small this thing, that time helicopter. You go use helicopter from Benin. You go use am take reach Ishan. You no go pass that road. You dey na Obaseki dey fight for una. Make the road good. Make accident no go dey kill una. You see, this guy dey protect that road. Make accident no dey kill una. Na this Ozuo come dey talk rubbish. Ona to agbagba mi. Uhun dan. Bahe, uhun dan me tie na. If I don't give you 100 state road wey no good. Okay, see this, see Ogida Barrack. Ogida Barrack for near Soldier Barrack. That road near that Ogida Barrack like this. That one na federal road. That road before the moat wey don condemn finish, wey e don destroy finish. That one Ogida Barrack. Make we talk about Ogida Barrack. How many state governor don dey sit when that Ogida Barrack dey there? Eh? Before Obaseki come enter. Eh? This person dey, Lucky Igbinedion, he was a state governor. That Ogida Barrack, he no repair am. Oshomile come. Oshomile was a state governor. That Ogida Barrack, he no repair am. Now, almost two people don stay for seat when they no repair road. How we say they even repair all those roads sef? Maybe na maintain am. Now Obaseki go come dey maintain am. There is no road wey they go do. The next state governor, if he come na to maintain am. They no even need to dey do road again for Nigeria at this time. Na maintain am, na they supposed to dey maintain road at this time. No be to dey dig ground again. Na to maintain am, dey remove something for the gutter, anywhere wey e scrape for the road, they come use coal tar take fill am back. Na maintain am, na they supposed to dey maintain Nigeria road now. No be to come dey dig hole, come dey repair am again. Come to Europe. Na maintain am, na oyibo dey now. You no come see say na so oyibo come go bring Niger cat come, go bring this one come, they come dey use am take dey vulo ground. No! They are doing maintenance in their street, in their road. Na now una still dey shout say make dem come repair road. Na maintain am, na im many country dey maintain their road now, no be do road again. Because the people that were there before Obaseki came, they never do anything. Na Obaseki na im wan use one. Obaseki wan use magic. Una just sleep, wake up in the morning. Na just see say everywhere be like abroad. Nonsense. Ombuja. Na you dey top. Na foolish people dey follow you. Ozuo ire kan. Federal road. You talk about federal road. Buhari no do anything. Una go feel the pain. Make una watch the video. I empathize with Edo people over the impassable state of federal roads that crisscross our state. For commuters going through the Benin Sapele Road, Benin Agbo Asaba Road, Benin Lagos Road, and the Benin Auchi Road, I know the horrible and frustrating experiences that you have been enduring. The Benin Auchi Road, which is the backbone and main artery connecting all senatorial zones and connects Edo State and other southern states to the northern parts of the country, is the most appalling. It is regrettable that despite all entreaties, the Federal Ministry of Works has continued to treat us as if we are not part of Nigeria. We have at several times embarked on palliative work on the failed portions of these roads, but it is clear that what is needed is reconstruction work, which rests on the federal government who owns these roads. We therefore appeal to President Muhammadu Buhari to make the reconstruction and rehabilitation of these roads a priority for the remaining months of his tenure in office. The 2023 general elections is going to be a watershed moment for our country, as it will determine who will pilot the affairs of our country for another 4 years. The campaigns for the general elections have commenced in earnest. I appeal to all stakeholders to conduct themselves responsibly by carrying on their campaigns in line with the provisions of the electoral. You see, my people, una see, una see wetin this man just talk now. Excellent. He said the next pilot now wey go pilot una. We never know where they carry una dey go. This one, I don't even know the word that Obaseki used there. Because now, election dey come now. We are waiting for the next pilot wey go pilot us. Whether this one wey still dey come, na whether na good pilot. Because pilot wey e no know how to pilot train, fly, this thing well, flight, dem no fit give am key. Look at what he said there. We are waiting for the next pilot wey wan come pilot us. The man know wetin dey talk. Okay, tomorrow now, if dem really say make dem come out now, make dem come talk truth. Do you think that the drivers wey e dey drive motor pass that road, una think say dem go dey against Obaseki? They won't dey against Obaseki. Because why? Dem know say na truth na Obaseki talk. Federal road belong to the Obaseki don finally come outside, close APC party. Ozuo. You see, wetin this man talk just now. The drivers, wey dem dey ride car for that road, most of them, they get family, they get children, they get brothers, they get sister, they get family. Most of them go carry big trailer. This trailer sef, they're supposed to even get their own road wey dem go dey pass. They just do the road like that. Why they no put railway, cargo train? They all put am from where this man wey get this trailer. All those men wey get those trailer, dem dey use cargo train take dey import those things. See Benin, see Otu Hausa, wey una for dey come. See Ishan side, see Otu Hausa, see Ehu, see Otu Hausa. If na that place, dem just carry railway pass, or just from that railway, just do am reach somewhere for Benin there. Any goods wey dem dey carry dey come, dem go drop am for Benin there. They can from there, they deliver am to different, different place. If they see from Benin there, they'll still do train way, that is cargo way. We go see from there, reach Lagos. But these people have money. Those people that hold those trailers, they have money. Abi you don't know company that holds trailer in Europe? Una know say that they pay tax. That they pay tax. If na 1 million naira, na these trailers they pay every month. Why they no fit repair all those federal road? Because why? These people, they no dey pay tax. You have 50 trailer for one road. 50 trailer for one road. My people, make una calculate 1 million naira for each of them. No be 50 million naira, no be that. Eh? No be 50 million naira. More than how many trailer wey dey pass that road a day? More than 50 trailers. Those are the place where Oyibo dey get their money. Na so, if you read here now, ordinary road for here, when you wan use car pass, you go do insurance for your car. 300 euro, 250, depends how your car big reach. Na those money, na dem take dey repair country. Dem no dey print money all the time, use am take dey repair country. Look at this idiot. Wetin this guy just dey brainwash some Benin people? E know say Benin people like house, because if you look as e dey talk to Obaseki, na Benin people dey watch am. Let me just say, me I no just say Benin, me I say Edo State people na im dey watch am. Edo State na im dey watch am, because no be only Benin dem dey demolish im house. Maybe dem don still demolish, maybe Ishan man wey go build house for government land, Auchi man wey go build house for government land. Me I no just talk say Benin, me I just talk say Edo State. When e want to fight Obaseki, wetin e go first bring come? E go talk say if dem build house finish, Obaseki go come destroy am. Obaseki is not a madman. If Obaseki is a madman, do you know how many houses there wey be say na craze Obaseki come dey craze, na im make am dey destroy house dey go? That means say if I don even destroy all your house, no house go dey Benin again. Na the one wey dey government land, na Obaseki dey pick comot. To be honest, if you want to buy land, go to council. Dem get where dem dey register. When you go there, say, "I see one land wey I wan buy." When they check the map, they know where the land dey. If they see say this land, ask very well whether na government land. Una no dey ask na. No be the same this week, abi last week when e finish. No be one man wey get school come use road. He wan fence road join his school compound. If Obaseki, I will say these people no cry come out now. This man don do am finish now. Obaseki dey pass one day for there now. Obaseki see say, ah, they carry map. He go say road dey here before. They go say na one man na fence the road, fence am, join school. If Obaseki come go there, destroy, maybe don quick the man build house put, destroy the fence, destroy the house. You go come see shout come out say, see wetin Obaseki do. You know say as Obaseki dey go so, eh? Everything of Edo State, e dey Obaseki head. Everything of Edo State, e dey Obaseki laptop. Every map of Edo State, come reach even the last village in Ishan land, Obaseki know am. The last village in Benin, Obaseki know am. Edo State there. Go to Afema, go to Ora, go to all those Ama, all those different, different village. Everything wey dey there, all the old village wey dey there, even if say na one house, e dey inside map. Obaseki know am. Obaseki go with paper, go with proof. If he's talking, I dey always dey look am, because Obaseki dey talk like, e dey talk the way wey oyibo people take dey talk. If oyibo dey say this one, this one, this one, they get where you go talk and reach. All of them go say accept. But una no dey accept. Na be the problem wey dey. You people, you don't accept. If Obaseki now, as Obaseki dey go now, make e open car now. If e reach somewhere now, e go carry map. E go carry on top of e bonnet. E go check the area wey e dey. E go check where e dey go. E go check and e go carry map come up. People wey go school na map na dem take dey waka. You go read map, know the village wey e dey go, know the village wey e near Amaho, know from Amaho which village dem go enter. You now, you just dey shout for Facebook like a madman. All the time you dey shout, "Obaseki, Obaseki, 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 come arrest me. Obaseki, send DSS for me. Obaseki, do me this one." You think Obaseki have time for lunatic like you? They have to take you to a place where they farm of rice. That is a place where you belong to, because you too dey shout. When you go there, they drive bird for farm. Only your shout alone, and when you go shout, the rest people wey get farm of rice for there, they go say, "We don see you dey drive bird for us." You need to. Eja da mugbize o efitie. Ekena na mugbize o efitu we nu ya hwa hian we no reva. Nu ya hwa ha. You are so irritating. You are so disgusting. You are so foolish. If you want to brainwash people head, you go say Obaseki destroy house. Obaseki destroy house. People wey you dey tell, they no build house for that Benin. Obaseki destroy their house. People wey you dey tell, they no buy land for that Benin. Obaseki seize the land. Na government property, na Obaseki dey gather together. I pray the one wey go enter now, make e see dey deal with una the way wey Obaseki take dey deal with una. E go good. My people, make I leave una. Una bye bye.